វាជាពេលប្រលប់ដែលគ្នាយើងបីនាក់បានធ្វើដំណើរទៅក្បែរភូមិអង្គាបោះរយៈពេលដល់3ខែចាប់តាំងពីបាគុយទៅពួកយើងមិនដែលបានមកលេងទីនេះសោះប៉ុន្តែការប្រស្រ័យតាក់ទងលោកតាលោកយាយតាមទូរស័ព្ទជារឿងដែលខ្ញុំធ្វើជាទម្លាប់ទៅហើយជារឿយៗខ្ញុំចង់បានលោកទាំងធ្វើមករស់នៅខេត្តជាមួយតែលោកយាយនិងលោកតា ថាលោកនៅទីនេះមានចាស់ចាស់ជជែកគ្នានឹងជួយមើលសុខទុក្ខគ្នាងាយស្រួលជាងការទៅនៅទីរួមខេត្រអាសេងជាមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំពួកយើងបានធ្វើដំណើរទៅជាមួយគ្នាវាបានសួរមកកាន់ខ្ញុំថាអាស្រួលហើយឯងដែលផ្ញើលុយកាក់ជូនគាត់ទេដែលឲ្យគាត់រស់នៅម៉ងៗពីអ្នកអញ្ចឹង ខ្ញុំបាក់ឡានផងដៃមកខាងលោកទទួលកោការពីអូននីមកផឹកអឺកអឺហើយបានឆ្លើយជាមួយអាសេងថាផ្ញើអីអាមានតែយកពីគាត់ថែមឃើញវាជក់មើលទេសភាពខ្ញុំក៏និយាយបន្ថែមលោកយាយនិងលោកតាមានចំការស្វាយចន្ទីធំណាស់មួយឆ្នាំប្រមូលផលបានប្រាក់យ៉ាងច្រើនអាចឲ្យលោកទាំងពីររស់រវល់ជាងយើងនៅខេត្តផង អានីនិយាយកាត់ដោយដៃចិត្តទូរស័ព្ទថតទេសភាពតាមផ្លូវជាប់ទោះអញ្ចឹងក៏ដោយបងឯងក៏គួរតែគិតគូរទិញរបស់របរចាំបាច់ពីខេត្តតជួនគាត់ដែរមើលចុះភូមិនេះដាច់ស្រយាលពីគេណាស់ខ្ញុំដាក់កំពុងទៅក្រោចចុះហើយងាកក្បាលមើលមុខនាងនៅខ្នាញ់អោនាងពណ៌លឿងស្រស់តែស្ដាងធ្លុះរហូតដល់សាច់ទ្រូងធ្វើឲ្យខ្ញុំគ្រឹតណាស់ តម្រាំអូននីងើបគូតអោនទៅថតទេសភាពបង្ហាញចង្កេះសដោយសម្លៃនៅពីលើខោខបួយពណ៌ខៀវរបស់នាងខ្ញុំចាប់ដើមនឹកថាបនឲ្យទៅដល់ផ្ទះលោកតាឆាប់នឹងអាចចូលបន្ទប់ពីអ្នកដើម្បីប្រដៅស្ទីលកលិបរបស់អូននីចេញខ្ញុំនិយាយដោយផ្លេចក្រហមព្រោះកំហឹងខឹងសម្រាប់អូននីរួចលុកដៃស្ដាំទៅក្រសបចង្កេះនាងយ៉ាងស្រាប់ស្រាលហើយក៏ចាប់ដើមនិយាយថា ទិញរបស់ពិសេសអីខ្លះទៅហានីក្រេពុកម៉ាស៊ីនត្រជាក់មានគ្រប់ប្រដាប់អស់ហើយនឹងនាងញាក់ប្រើតងាកមករលាស់ដៃរពឹសរបស់ខ្ញុំចេញហើយសម្លក់ថ្លែព្រមទាំងដៀងភ្នែកទៅរកអាសេងដែលអង្គុយពីក្រោយជាសញ្ញាប្រាប់ខ្ញុំថាក្នុងឡានមិនមែនមានតែយើងពីអ្នកទេតាមកញ្ចក់ឡានខ្ញុំមើលទៅមុខអាសេងដែលប្រែទៅជាក្រៀមក្រំខ្ញុំស្នាយក្រោយដែរដែលលេងសើចជាមួយហានី លេចកថាយើងមកទីនេះលេងព្រោះតែអាសេងកំពុងតែស្រយងចិត្តព្រោះវាទៅតែបែកពីសង្សារហើយថ្មីថ្មីខ្ញុំខ្មាស់ទង្វើខ្លួនឯងបន្តិចបានងាកចេញទៅមើលទិដ្ឋភាពខាងក្រៅបន្លប់វិញក្រោមពន្លឺស្រពេចស្រពិលដែលរាត្រីកាលហៀបចូលមកដល់ខ្ញុំឃើញផ្សែងហើរក្រាស់ខ្មឹកដូចជាមានអ្នកដុតប៉ុន្តែតាមពិតម្ដងនេះដូចជាគ្មានផ្ទះអ្នកស្រុកទេតើពីណាគេមកដុតធ្វើអ្វី បងស្រួលស្គាល់ផ្លូវច្បាស់អត់អូននីបានសួរមកខ្ញុំទាំងបារម្ភខ្ញុំឆ្លើយទៅវិញមិនខ្ចីងាកមើលមកអូននីព្រោះខ្លាចនៅខ្លួននឹងបបោមាត់សិចស៊ីរបស់នាងភ័យធ្វើអីគិតតែពីរឿង Facebook អូនឯងនឹងទៅនាងងាកទៅចុចទូរស័ព្ទមើលបន្តលេងរវល់នឹងខ្ញុំចំណែកខ្ញុំគិតតែពីបន្ថែមល្បឿនបោឡានតមុកព្រោះថាមេឃងងឹតទៅហើយអាសេងនិយាយមកដល់ជួមុខ ໃສແກ້ສງັດສງັດມະເລອັນນີ້ອັດມີພະເທະນະສົກອີ່ຫມួយພ້ອງນັ້ນຂ້ອຍດັ່ງຖ້າເວຄົມຄົງຄອຍຈິດຂຈິດສາຍឲ្យເວກໍຖືຈິມັນດັງໄວປន្តែດາເວນອອນນີ້ຮູ້ມາດອງອັດມີເສວາໂລລິງຂ້ອຍດັ່ງຖ້າອອນນີ້ຮູ້ເລື່ອງໂທລະສັບແຕ່ສໍາເລັງຍັດຍັດສິດຊີຂອງນາງແຈ້ແຕ່ດອດຈິດຂ້ອຍឲ្យຈ້ອງດືດໍເລື່ອງຂ້ອງຄາວຂ້ອຍຄໍາມັດຮູ້ຕິດຕິດໄວ អត់ឯណាសេវាឲ្យពេញបិទនេះស្រីស្អាតរបស់ខ្ញុំដែលចាញ់ក្រុមក្រញាំដៃខ្ញុំយូរមកហើយនៅតែមិនយកសម្ដីខ្ញុំនាងនិយាយដោយបូនមាត់មិនសប្បាយចិត្តអត់មានមួយកម្មផងនឹងធុញណាស់ខ្ញុំដៀងភ្នែកទៅរកទូរស័ព្ទលើដៃនាងហើយក៏និយាយឌឺទៀតឈប់លេង Facebook ទៅចង់ឲ្យអាណាញ៉ែទៀតបើមានអ្នកញ៉ែហើយនឹងស្រីសិចស៊ីរបស់ខ្ញុំដាក់ iPhone របស់នាងចុះហើយចុចមញ៉េស្ដាប់ស្រាប់តែលឺអាសេងស្រែកឡើង អាស្រួលនោះផ្ទះគេនោះមានផ្ទះគេវៃខ្ញុំបន្ថយល្បឿនហើយរីយ៉ាឡានហុយសំពងតន់ចិត្តអាសេងខ្ញុំឈប់ងើបនៅមុខកូនខ្ទមមួយដែលមានដាក់ស្លាកតូចថាប៉ះកង់
ក្រោមពន្លឺចន្លោះក្រហមខ្មៅខ្មៅស្ត្រីម្នាក់មានទុយស្ដើងអង្គុយបែរខ្នងមករកពួកយើងខ្ញុំរវៃកញ្ចក់រកស្រែកសួរទៅហើយស្រាប់តែឮសំឡេងស្អកស្អករបស់គាត់មកមុនអត់មានជាងប៉ះកង់ទេវ៉ាវបះសក់គ្រាន់តែសំឡេងគាត់គួរឲ្យខ្លាចបាត់ទៅហើយចុះទម្រាំទៅមុខគាត់ទៀតខ្ញុំងាកមករកអូននេះឃើញនាងបើកភ្នែកក្រលួងរេក្របភ្នែកចុះឡើងរបៀបភ័យអត់តន់និយាយអីផងអាសែងនៅពីក្រោយវាហូតកញ្ចក់ក្លានស្រែកសួរបន្ថែមអត់ទោះមិញផ្លូវនេះទៅភូមិអង្គាបោះត្រូវអត់មិញខ្ញុំងាកទៅរកស្ត្រីនោះវិញសាជាថ្មីទន្ទឹមនឹងពេលដែលគាត់បែរមុខយឺតៗស្ត្រីនោះមានវ័យប្រហែលជា40ឆ្លាយមុខគាត់មិនអាក្រក់ដោយសម្លេងទេប៉ុន្តែដេចក៏សោះអង្គើយយ៉ាងនេះគាត់មិនឆ្លើយនឹងសំណួរអសែងតែបែរជាងាកភ្នែកមកមើល3អ្នកយើងម្ដងម្នាក់ដោយទឹកមុខចម្លែកគាត់មើលយូរណាស់រហូតដល់អូននីខ្លាចពន្លឺភ្នែកកាចគ្មានមនុស្សចេតនារបស់គាត់នោះនាងងាកមុខចេញទៅរកកន្លែងផ្សេងហាក់ផិតភ័យចំណែកខ្ញុំក៏លែងចង់ស្ដាប់ចម្លើយគាត់ទៀតហើយដោយជ្រួញចិញ្ចើមសម្ដែងថាមិនពេញចិត្តអាកប្បកិរិយាយ៉ាប់យ៉ាប់របស់គាត់ខ្ញុំរវៃកញ្ចក់បិទមុខវិញហើយត្រៀមចេញឡានប៉ុន្តែស្ត្រីនោះស្ទុះមកក្បែរឡានដោយភ្លេចបន្ទោធ្វើឲ្យអូននីស្រែកយ៉ៃខ្ញុំងាកមើលមុខស្ត្រីចំណាស់ចម្លែកនោះភ្លាមព្រោះឆ្ងល់ប៉ុន្តែគាត់ស្រាប់តែលើកដៃចង្អុលទៅទិសខាងជើងយឺតយឺតដល់វេនខ្ញុំងាយងើព្រោះមិនដឹងថាគាត់ចង់មានន័យថាម៉េចទេតែសំឡេងអាសែងលាន់មកវិញក៏មិនដឹងថាវាបានរវៃកញ្ចក់ចុះពីអង្កលដែរបើខ្ញុំទៅតែបិទអំបញ្ញមិញនឹងសោះវាសួរមិញនោះវិញថាតើតាមនោះវិញអីមិញមិញនោះក៏ឆ្លើយសំឡេងគាត់មកហាក់ដូចជាសំឡេងមេស្នាច់ក្នុងរឿងបុរាណចិនអញ្ចឹងទៅតាមនោះទៅខ្ញុំងាកវឹងទៅរកអាសែងជាសញ្ញាថាឲ្យវាឈប់រវល់នឹងមិញនោះទៅព្រោះខ្ញុំឮសំឡេងគាត់កាលណាមានអារម្មណ៍ថាចម្លែកកាលនោះអាសែងអន់ក្បាលគោរពគាត់មុននឹងនិយាយថាអរគុណហើយទៅវាចេញបិទកញ្ចក់មកវិញខ្ញុំចេញឡានវឹងហុយត្រឡំតែទូចិត្តខ្សាក់ដែរមុននេះថប់ដង្ហើមចង់ស្ទះទៅហើយពេលដែលឃើញរឹកពីមិញនោះម្ដងតែអូននេះងាកមកបន្ទោសតិចគ្មានគូសំសោះបងស្រួលហើយដីលើគាត់ហើយជីះអីជីះយ៉ាងនេះខ្ញុំធ្វើមិនដឹងនឹងសំដីនាងហើយលើកោការមកអឹកមួយទៀតត្រជាខ្ញុំឮអាសែងនិយាយម្ដងបើបត់ទៅជើងទៅអាស្រួលខ្ញុំក្តៅចិត្តឆេវព្រោះមើលទៅអាស្រែងមិនត្រឹមតែខូចចិត្តឡើងលើកើទេវាថែមទាំងលែងជឿជាក់លើខ្ញុំទៅជឿជាក់លើសំដីយាយចាស់វិកលចរិតនោះទៅវិញខ្ញុំក៏កំហកថាស្រុកឯងហើយក៏ស្រុកអញណានៅឲ្យស្ងៀមទៅអាចោវាមិនអន់ទេកំហកមកខ្ញុំវិញម៉ោង7យប់ហើយណាឯងចង់ដេកព្រៃអីថា10គីឡូឥឡូវជិះជាង1ម៉ោងហើយខ្ញុំក៏ស្រែកតបអញមិនឲ្យឯងងាប់ទេអាសេងប្រងហាមាត់ត្របាក់ខ្ញុំទៀតស្រាប់តែសំឡេងសេចក្តីរបស់អូននីឮមកញញរបងស្រួលខ្ញុំគិតថាបងឯងខានមកវង្វេងផ្លូវហើយមិនដែលឆ្ងាយអីឆ្ងាយយ៉ាងនឹងទេបត់ទៅជើងតាមមិញនោះប្រាប់ទៅអូននីភ័យយកតែមែនតែនខ្ញុំមិនចង់ឲ្យនាងខឹងទេក៏បត់វឹងតាមនាងប្រាប់ដើម្បីបកក្រោយកាច់ទៅជើងម្ដងនេះដែលសារក្តៅចិត្តនិងចរិតឆ្លេះឆ្លារបស់អូននីនឹងអាសែងខ្ញុំលេងខ្ចីមាត់អីមិនម៉ាត់សោះស្រមោលប្រៃឈើពោះខ្មៅពោះពោះរត់ថយក្រោយលួនស្លេវតាមកម្លាំងឡានរបស់ខ្ញុំម្ដងហាក់បីដូចជាស្រមោលព្រីវិសាចឈោជាជួរនៅក្នុងរឿងកុនអញ្ចឹងដែរខ្ញុំខំប្រឹងសង្កេតតាមផ្លូវក្រែងឃើញសញ្ញាណាមួយដែលអាចចំណាំបានប៉ុន្តែមេឃចេះតែងងឹតទៅរកតែផ្កាយមួយដួងកំដរចិត្តក៏គ្មានធ្វើឲ្យខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាសំដីអូននីនិងអាសែងខ្លាចជាការពិតពេលនេះហើយព្រោះខ្ញុំចាប់ផ្ដើមបាក់ទំនុកចិត្តនិងទិសដៅរបស់ខ្ញុំមែនទែនអញលែងដឹងទិសតំបន់ហើយវ៉ៃហើយចាំមិនក៏អត់ឃើញផ្ទះអីមួយអញ្ចឹងមុនមិនមែនអញ្ចឹងទេយើងមកខុសផ្លូវច្បាស់ណាស់អាសែងងាកមើលតាមផ្លូវហើយលើកដៃមើលម៉ោងមេឃចាប់ផ្ដើមក្រហមដល់ឥតព្រៀងទុកហើយភ្លៀងធ្លាក់មកវ៉ាវដូចគេចាក់ទឹកខ្ញុំមិនថយល្បឿនដោយសារមើលមកលែងច្បាស់ខ្ញុំនិយាយដោយធន់ទ្រាន់ចេះតែមានហើយ
nó sắc sắc liền vào đôi ọt tùm nôn. À xên, viên dây phong, đọ co mơ tàu càng kéo đôi tận một bà rộng phong. Sốc rây viên chân hai, tay cửa hâm phliêng hai. Anh thai dân thai cõi tàu à sổ, toàn mân toàn tổ chân ai chiến năng. Nhóm nghĩa mơ một ồn ni, khơi niên nghĩa một rốt nhóm đôi bình lưu bình lệch bà rộng. Chúng này à xên, anh có ý khách mô rô của dân, hai viên dây tích tích một căn nhóm. Dân, bà hai vùng quên phá lâu hai, dân bỏ tàu rục tàu mình nụ huynh tàu, toàn tàu mình toàn chẳng ngài. Nhóm quan tên lưu cơ tọp hồn huynh. Ôi anh, trả lọp tàu tàu dây chút nắng, anh sức chất đếch bà ya, tay ồn ní nụ dây lăng phìm. Mình hai bằng sổ, tàu tàu nụ huynh có đoàn bà chiên, nâu tì nít ngặt nà. Mình tàu nạ sọc mùi tê. Chúng ta tàu mình nụ nụ chất phùm kê, quan tàu dân mình đăng chăm sụ quạt mơ tàu. Mơ tàu bí nạn nâng nơi dây trâu nơi đào hơi. Nhóm chỉ phía kì xâm lệnh tạch miễn tay thua tam phụ kê tăng thông tròn. Tam phật bà ạ xê nhận mọc tế. Nhóm dô gọc cạc nì ra đào chất ổn nì gần náp rì ôi rô mình tạch lệch mình bàn mặt đòn. Phần tay bên nì miễn ạ nạ bạch bọn sài hà mô chì chân tàu tân cò. Vì thua ai khôi bà rìa cà ọc. Nhóm bọ lan vân tàng mình mọt mình cò. Phần tay nét điên xâm lần mà chôl sang. Sang phần nọ, mình ấy trâu bụi tê, nhóm ai ta đào khát vinh đòi sơ vật tập hiệp. Hai chăm rốt cân lành mùi khăn anh ổn ní có mặt dịp bèo đai. Nhóm ngớp mục xâm lăng niềng, khơi niềng xâm lăng mục nhóm đòi tức mục bụi bà rộng. Nhóm lực này sẽ đàm như sọc bà ổn ní, hai thuốc này sẽ râm đạ niềng. Nhóm chân bạp niềng tha, cùng ôi phì. Chăm dụp ní, nhóm nâng ọp niềng ở tổ lưu. Bên tay, niềng hạ mân rô vô nâng phiếp ân lông ngon lôi dụt bọc Cất tay bị phây nghĩa mơ phâu cho lăng Nhóm sở hóa chạp mà riêng đai niêng một đọc hay trở bạch thơm thơm Nhóm có nơi dây tha thơ cũng phây mơ Ôn ni căn tay bồn một phây mốc niêng căn tay xịt xì Nhóm khơi nhà xế nhưng có ý kiệm một mục bệnh Mình qua thà viê cũng bông khá lạch mến rư lên tê Bên tay dốt thà viê cũng bông tay nấu kiện nâng cô trung sốc chay rồi bọt xong xác nhóm tàu bình Nhóm cũng hốt đạo viên, tại lúc này tôi tin áo thông nhóm đã cốp ra bị lời cơ ấy kháng ổn ní, hay đại ả xếng cũng phong sẵn cột bị lời chọp. Mớ nghĩa chênh, ả xếng nghĩa thay cây chênh mình tịch, nhóm tin áo nụ một cốp lời ổn ní hay nị dây, bé áo bóng sân tâu cũng ôi rô nghĩa. Ổn ní lắc áo một bẹ bị cao tam đặc nhóm prap, ọt miên bà cách ấy mềm mặt, thua ạc nhóm rất tệ sở lãnh niên sơ tài chút chật. Trong tay chụp làn xong cắt lưu niên cực phim phim tê, bần tay xâm lấy nhà xênh lọt một cách phát đạch phiếp rô mình tình rộng bậc nhóm. À sru, anh mơ nụ. Nhóm nghĩ tờ rộng viê khởi nguyên viê cầm bụng xâm lăng tàu kháng sạm đầy. Nhóm mơ tờ tam chẳng ổn này viê phim đầy. Tết chờ mùi lịch lãng chụp bụng mục nhóm. Túc bày viê nở chỗ sân lâm bì phàu chiệt. Bần tay nhóm ách mơ khởi nguyên lưu phương cỏ hòm phong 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 dụng đi, nấu tin đi hai. Còn bà chuyện trở lập tục tôm dây nụ đại hà. Nhóm này dễ đại bạch lành vần tổ rộp rộp hộp bình lưu nút. Mình chăm bạch xua dụng bà lạ nà tê. Rất dụng căn tay lươn tầm mục, bộ dân căn tầm mơ khuyên phát nụ chắc bạc lăng chắc bạc lăng. Bần tay cầm ông tay sợ bài chất, sắp tay lăn chục ngược. Chẳng rai video, à lại tay mơ lớp lịch mơ kào. Sân nhà ní, bà mình cho phóng tớp chùm lại. Nhóm rô mà xin đòi mua mòn, tại vì có lệnh tầm mục cạt. À xin có rô ủ, cho phong hai, hãy nộp răng ấy tiết cho tầm mơ sân tàu. Vì miên tài anh chàng hai, nhóm năng vi cho tầm mơ chỉ mùi khỉ. À xin chắc anh chị bà rô bọc vi, đã chế bà phục anh lưu tại mùi cốt rô bọc bụi dân nó có năng bèl này. Phụ cấp chế râu tên con mục tên con cỏi, hãy đã xâm khăn lúc cư mình bèn phụ thamay thamay tê. Tam bật phụ này cứ chia rần đáo phụ tay mặt đòn. Nhóm lực này chút tức liêng trên bì mục đọc đào chật. Xây kia, phụ bình mục tết, thua đôi chân ở kê phòng lan hai chô tụi xông trột nàn chân. Nhóm đi dây linh lên, bàn tay thua ai xên cát chật sẵn say. Viết kết nhóm rùi con đi dây hàm. Bật mọt sân tàu ả sru, cần đào bày vây. Chạy khá chật mà chạy tức mà chạy tay khá phong. Nhóm đăng lôn một vinh con đi dây bình lọp. Hai cho anh lâu kết giang mách. À xin cho chất chân kê hà liền thuê một chuồn. Phong một lần, có tê rốt một chuồn. Ta, tao chỉ mùi khả nê vây.
Nhóm xâm lăng tập tế đã nói ngay bà màn mà phê mát tiết bị tí này. Tam bị cõi ai xâm lăng rồi bọc nhóm hai con này dây. Hai anh kết tục ai anh đi, chắc mà nè ai nằm năng rứ. A xe nghiệp mơ anh đi đã ăn khối trộp nó không làn. Vì nơi dây tàng mình đọc nạch bình điền. Ôi, anh ấy chăm sân tàu lò chiêng. Dường trâu tầm mơ sân, nóng tên nô chìa bọc rư có chìa sầy. Nhóm dô lp xâm đầy à xênh, tam bật việc kết cụ màn mặt chặt chiêng nhóm. Ôn ni sạch sư dàng ni, bọc nà tại bàn khơi nhai mình khăn anh nô. Lâu tại nóng tên sân tay chìa bọc bênh cầm lăng bay bốn nét. Ôn ni mình chạp tàu hai, cần nà giúp ngặt hai phliêng rò hai bây tiết. Tha mình bàn lực ni sầy sạch nhóm, mình chụp à sân thông tàu hai. Nhóm chiến đa tộc rồi, tam à xe nhuôn phụ cọp trích trích. Cụ ôi cả đào cả hai, xa đai xa bạch chương, châm nay ôn lý, sắp ta chạch bạc anh chọ hai kinh chô rôn mô rô khnhóm. Bọn xa rúa, tân na. Khnhóm xì nhô đai ôi liêng bật kinh chọ vinh, rút liêng xa chai chừng ôl tập tết nốt chia sân nhà, tha khnhóm tâm ưu tết nốt. Một vinh à lâu hai, ôn lý bật kinh chọ mên, tai miếng bạc thuyê stúc vân một tam khnhóm. Bọn anh chút rứ, tốt nhóm ở nâu nâng mình ái. Nhóm ớt đâm rè, có kri chân kè hôn nì. Hơi chùi tiên áo nhóm, tại niên công phong đâm đập bị lờ nụ. Bắt băng, rồi chùm lại xịt xì rồi bỏ niềng. Ta chùi mình bàn tê, áo nhóm khlây, tự kia sai khlóm nâng. Chân kè xa xa ngạch rồi bỏ niềng nâu bỏ hơn cả nào viên. Bần nàl ở cọp liêng bỏ bỏ ngàl tam ta chật cù ôi bử bụi. Cô dường không kích bị cọp liêng, đòi rốt phong, đào phong rồi hốt đò rồi bỏng phát. Đà mơ tấu sẽ ngặt chủ ngùng. Rồi bóng nụ chờ, tại phát khẳng khả nông mên cử chưa xa xò. Ai đồng bố bọc khả bường. Sthana phiệp bạc bài tờ ảnh lờ rồi bỏ huyền. Cứ mình khó vầy vì phát nẹ miền nà, trâu bàn bọc bóng cho bình tốt bì xa mây xin kìm tê. Tại chai đoàn ấy, khẳng khả nông bất chìm mên bình lưu phần lương tùm chè trên một cao chứ bác lần chứ bác lần. A xe nh sẽ cắt tức liền. Mà chạp tế, ơi mà chạp tế. Chia tùm lọp cứ khmai dân mình nghe chô rồi bảo chè nà nà đòi mình sống ca anh ở nhà sân nụ tì. Phần tài cọp liền hạ mình bảo này đòi ca cú xâm rồi bảo phụ dân sọ. Sọ ôn ni tật tật bạch sạp hiệu rồi hai. Mốc niên chạp đàm rồi nghe. Kiếm niên hạ prong nâng rộn đàm mùi xa tàu hai. A xe nh có sạch bằng tò. Mà chạp tế. Miền nà nà nâu kháng khăn nông tế. Sngắt chìa điệp, miền lưu xâm lên chlai tọp ấy bằng tạch xót. Nhóm chạp đàm nhó trùng, bằng tay phần nệch bằng đọa bì kháng khăn nông tế xót. Bà hài lòng chắc kê nâu kháng khói mặt hạch nâng. Nhóm có xua tàu à xênh. Chốt lò, chô tàu mơ tàm lòng tàu à. Bà hài lòng chắc kê tàu kháng khói mặt hạch nâng. Át miền nẹ chlai tọp còm trô, rư mùi chùm tốt chì mùi nhóm tê. Nhóm có chiến trường tôi khả năng bắt đầu bên tế dượt dượt. Đời lực đáy mặt hàng đã nói xa lập bị chứng kẻ hôn lý. Một chút bốt tức liên trên bị một phòng. Bị khăn cỏi khả năng của nhóm, lực tế xâm rập chơi ngã xếng chôn xe màu phong phong nâng nọt tức đã đọc cho nên lử. Nhóm nâng thà vì cầm bóng đa chôn một dượt dượt đá hai. Bố tại tôi cầm nịch. Dường đa bằng đá, điên khả năng mơ một cỏi cho bình xâm bằng đá. Cả anh khơi mà chạp đá cầm bóng trong tức liên. Vân tài, vân lưu bẩn, anh chích bẩn lưu bỏ á xên. Mình ách ở dương khơi nhờ vầy xe mà nâng chật chọn tê. Tí bẩn phật, dương trông một đòi chân chết tê. Đài là bà mốt bà đông tật liền xài chạc một lời bụi dương. Cà rốt cho tự chốt khẳng khăn nông tê. Chia châm rơi châm bố mục nâng khăn nông bê nì. Trâu hai, ấy lâu nì dương bày nạc bàn kích phật tăng sông bì bà phê rôn. Vân tài, phịp trò chết sử dụng khăn nông. Bạn thua ở dưỡng, rếp này xâm lăng mơ lập bà vẹn tế, đã cùng bóng miên vật tâm miên, đòi miên ả rộm mình sau lọ bần màn tế. Ôn ní, có sạch xua tạch tạch, mà chạp tế. Nhóm ngợp múc xâm lăng tà ruột chân kiên bình cả thông mùi, đã trâu bàm chúa lư, xa xa con lòng. Cả đại ôn ní sạch háo cứ trâu ná, rút nhóm cực cực đội nhiên đáy tha, mà chạp tế bất chân nâu mà đông ní. Nhóm tâm lạp này mộng vệnh hai xâm lăng tà ruột vâng nốn. Nâu trông kháng tâm bồn đang ở ngực lắc lư lắc. Tàng mên ở rộng tha, mên ở nam nẹ cầm bông xung ngọm bị cỏi nụ. Hai tam đàn một cụp sạc cầm một hiệu rồi bỏ bay nẹ nhóm. Càl đã kết mên chùm lại tọp một vinh. Căn tài thua ơi chất nhóm ăn tẹt xa. Nhóm trên tờ rộp tí nút đòi mình đang khuôn. Tài trâu ả xe tiết đai một vinh. Pêl nhóm nghiệp mơ lùi ả xe như dây tạch tách bài trọc chịu nhóm.
Kom ru rơ pteh ke a sru cho nang san tau mịch ka kron man chrok phlieng dai tam pat bomnong robos puok jeung mon men mo chrok phlieng te keu rok manuh chuay ruñ lan dambei baak to to tiet ba chang chrok phlieng jeung ka mon baich da kat phlieng mok thua avai dai khnyom ro loh dai chen hai bon to da to rok wang non nuh chi muay samleng pol su mien neak na no ti nuh te Đại ổn này, trở chạy đôi tự có, tiến đại khi nhóm chọc. Bà thầm đà, dường khuyên ấy trọc lại sắc. Bần tài, bà hà dường, nó miễn à rộng à cọc. Đại xa là nghịt này, màn chùa sật trái, chả rách châm lại, xâm lên đôi khó mọc. Hai tự tê, một vùng quên plâu đã dùng lần lần tiệt. Bà chỉ thường ngày mơ khả nê khánh chấp mạc huynh. Cứ việc mến ấy ở cha xâm rộng nhóm lại, còn tài sọc bây bần năng. Phiếp sẵn ngập ngặt, tài hạ nhỏ rồi Bạn thua ở chất nhóm tàu chí xa là Bạn ta chừng càng ta chóng châu lại kia đâm bày ở đằng tha Miền ở nát nâu bị cỏi nụ Ôn ní tiếng đây khá nhóm một vinh hai cổ vị khá mạng đã khá nhóm tạ tạ Bạn ta liền hô bê lần khuất khá nhóm Rồi một đo tâm ní đây khá nhóm vinh chiêng liền Cứ ách lúc bắt đo lần vang non là mồm